Amen. Siyabonga bathandekayo, sizofika ngelinye igama leNkosi. Kade sithandaza, kade sinqwena ukuthi sizohlangana kule ndawo, ngoba siyazi kule ndawo kunezinto ezobekwa ngelinye igama leNkosi esizosithwala unyaka wonke. Ngelinye igama leNkosi, siyazi kule ndawo kuzokuthethwa izinto ezizosinyanga ngoku, ezinye azizisinyanga ngoku, kodwa sizathwala nathi xa sihlangana nezinto sicinga intetho ebezithethwa apha. Ngelinye igama leNkosi, amen. Bathandekayo, xa kokwenu uyathanda ukudlalisa xa umntana. Ngelinye igama leNkosi, nam ndisekhaya, ndizokhe ndidlalise, ndicele nje ikwayeriti, nje ibenye nje ikwayeriti izoma apha esteyijini. Ngelinye igama leNkosi, ngelinye igama leNkosi, ikhona e-ready. Amen. Alalini okhokho benu abalifumaneleyo lapha kimi ukuze bakhonze onkulunkulu abayize. Cala lini, cala lini, okhokho benu Ukuze bakhonze onkulunkulu abayize. Cala lini, bandla leNkosi. Cala lini, okhokho benu abalifumanela bakimi ukuze bakhonze onkulunkulu abayize. Cala lini, Nkosi yami. Cala lini, okhokho benu abalifumanela bakimi ukuze bakhonze onkulunkulu abayize. Cala lini, bantu bami. Cala lini, okhokho benu abalifumanela bakimi ukuze bakhonze onkulunkulu abayize. Manje bheka manje. Bheka manje balishile, bazigumbela imithombo yazo, Kodwa nayo kodwa nayo ayiwakhiphi amanzi. Ithi bheka manje. Bheka manje balishile, bazigumbela imithombo yazo, Kodwa nayo kodwa nayo ayiwakhiphi amanzi. Cape Town ngelihle igama lenkosi. Ii-members ziyondibetha ngelihle igama lenkosi, uxolo. Kodwa kuthi mandinibize ngelihle igama lenkosi, siyabulela. Amen. Bathandekayo, ngoku siyelizwini lenkosi, ekukuthetha kaNkulunkulu. Engulowo nalowo makabaze nje indlebe ngoku. Ngelihle igama lenkosi kuzodaleka utshintsho. Kuzoqalwa into entsha empilweni yakho, kuzothetha uJehova. Ngoba kuthiwa ekuqalekeni wayekhona engulizwi elawulelwe nayindalo, athi ngokuthetha kudaleke. Nanamhlanje kunganjalo, uxhomekeke ekukhuleni kwakho. Uthi uyakholwa na ngelihle igama lenkosi? Ngoba isenguye owayekhona ekuqalekeni, eyisenguye nanamhlanje, iyoba nguye nasemaphakadeni. Ngelihle igama lenkosi akajiki, akathenanga, unguThixo. Xa ithetha yena kuyenzeka. Ngelihle igama lenkosi ezonika utata wethu, utata Samani. Ngelihle igama lenkosi cela simphakamiseni ngengoma. Ukuthula kubangcwele. Amen. Ukuthula kubazalwane. Makabonge uThixo namandla. Haleluya. Amen. Mayibonge inkosi. Haleluya. Buyisa utata moderator bathandekayo. Buyisa utata umongameli, abafundisi bonke. Tata bonke. Amen. Igama lenkosi Jesu. Haleluya. Buyisa omama. Amen. Abafundisi omama bonke. Ngelihle igama lenkosi Jesu. Haleluya. Abantu abatsha, Sunday school. Amen. Makabonge uThixo namandla. Amen. Mayibonge inkosi enhle bangcwele. Haleluya. Siyambonga ke bathandekayo namandla omhle osithweleyo endleleni. Amen. Makabonge uThixo namandla. Haleluya. Amen. Uhambe nathi nima. Haleluya. Wasivulele iminyango. Makabonge uThixo omhle. Makabonge ozayo. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Makabonge uThixo namandla. Nokumbonga uSomandla kakhulu bathandekayo kulo nyaka. Haleluya. Mayibonge inkosi enhle. Makabonge uThixo namandla. Haleluya. Amen. Khona isinqumo sike sasithatha by Eastern, sathi iminyaka idlule emibini, sathi madoda, sibambalwa, makungabikho umuntu unasekete. Amen. Apha, haleluya, haleluya. Make siqhawule boundaries. Amen. Uba ikhona into ethi kanti kuye phaa iyakhululeka mzalwane. Haleluya. Sayenza loo nto. Amen. Makabonge uThixo onamandla. Sayenza loo nto. Makabonge uThixo omhle. Sambonga uThixo ehamba nathi. Haleluya. Esivulele iminyango. Amen. Namatha, haleluya, alebezinye iindawo bezikude, kodwa sibone kusenzeka. Haleluya. Sabona sifika phaa naphaa. Haleluya. Makabonge uThixo onamandla omhle. Amen. Makabonge uThixo onamandla. Haleluya. Imigama indlela esiyihambile okanye indlela endiyihambileyo ngenxa yeso sivumelwano, andiyazi ndiyihambe njani. Amen. Ndibone kusenzeka, ndibone sendifika, ndibona sendifika. Haleluya. Makabonge uThixo onamandla. Amen. Ndendasuka eMonti, ndamane ndisiba ndiyotsho eCala. Haleluya. Lo nyaka upheleyo. Makabonge uThixo onamandla. Haleluya. Amen. Waphela unyaka. Makabonge uThixo onamandla. Uthi uma uphela unyaka, haleluya, phaa ngoDisemba kwakukho into endisala ithi khanye kubingo. Haleluya. Makabonge uThixo onamandla. Amen. Nakwenye phela bendile, kodwa eyi, ndaqola le ndlela lena ndihamba. Ndanesigqibo sithi, heyi, imoto zamane ndiyibeka phaa eLady Frere Town. Haleluya. Ndikhwele ezaa bhaki zaphaa ndiye. Amen. Kodwa khange kwenzeke loo nto. Wafika uJanuwari, ndatsiba ndotshona kubingu. Makabonge uThixo onamandla. Haleluya. Khona ilanga ndathi ndisathi ingca inkulu. Haleluya. Yatsho imoto qum. Haleluya. Mfutshane nale moto yam. Amen. Makabonge uThixo onamandla. Ndaqonda, haleluya. Ndagoduka, ndabuya, ndayisapha kwayo imoto, kwathiwa hey, wena utshayise ilitye. Haleluya. Yotsaba yalungisa. Amen. Kodwa kwakho into ethi phinde ubuye. Haleluya. Kwakho into imane ndidonsa. Amen. Haleluya. Amen. Mane ndikhumbula uhlehle, ndidonseke ndiye sisihlehle. Makabonge uThixo onamandla. Oh, amen. Haleluya. Kodwa kuloo ndlela, bathandekayo, ndibone nje kulula, kwalula. Yayeka ubantu ngale ndlela. Haleluya. Ngenye imini ndihamba nenkosi, haleluya, utshefu, kusebusuku. Haleluya. Tshe ndombeka emjata. Utheni kwathi? Ungolapha. Haleluya. Awuhamba ngohlobo ebusuku. Ngisenamandla. Ngase ndiyibona le ndlela ndihamba kakuhle. Haleluya. Makabonge uThixo onamandla. Amen. Kuhleke bathandekayo, uThixo ulungile, uthembekile. Makabonge uThixo onamandla. Oh, haleluya. Oh, mayibonge inkosi. Haleluya. Kwakukude usuke eMonti uyotsho eCala, kodwa namhlanje kufupi nje. Haleluya. Sibona sifika ngenxa yemithandazo yethu. Makabonge uThixo onamandla. Nandlela sehambile bathanda, kwahamba kwenzeka. Haleluya, ngenxa yemithandazo. Ndibulela imithandazo yenu. Amen. Makabonge uThixo onamandla. Amen. Haleluya. Amen. Nqumle nje kwefuphi apha phaa eMonti kule nyanga ipheleyo. Haleluya, ndibize phaa komnye umzi. Kwathiwa sasiyibonile le nkonzo iminyaka edluleyo, ngelaa xesha bendiseBhayi. Ikhona intombazana yakhe yathandazela phaa, sasisamane sekhaya noRhadebe. Haleluya, mongameli. Intombazana yavela nje yasesimumu ya. Haleluya. Amen. Makabonge uThixo namandla. Ayakwazi ukuthetha, ayakwazi ukwenza nto, yayiloo nto nje ihleliyo. Bamthandazela, wahlambuluka, waphila. Amen. Makabonge uThixo namhlanje uyaphangela umntwana. Amen. Uhlambulukile mhle. Haleluya. Inyanga iphelileyo ndibiziwe, kwathiwa ukhona ukhazini kaTsutsu ngapha. Amen. Ukhazini kaTsutsu uhleli phantsi. Amen. Ukhazini kaTsutsu, amen, uthi wayibona le nkonzo Tsutsu, naye uzophila. Haleluya. Ndaya ngoba uthe uzophila. Haleluya. Mazi nokubona ntoni, xa ndifika ndifike ehleli kwi-wheelchair. Amen. Kokhona ke ngoku uvalo. Haleluya. Kwenzeka ntoni? Sathandaza, sathandaza. Haleluya. Xa sithi ndafuna uba tyhini lo sisi une-stroke. Haleluya. Makabonge uThixo namandla. Sathandaza, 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 sahamba. Heyi, ndaqonda ke ngoku ndine-pressure ngokuba ebeyibonile le nkonzo uTsutsu. Haleluya. Sothi uyamvusa esitulweni nenkonzo, waphakama wahamba. Makabonge uThixo namhlanje aphangele uSotho. Makabonge uThixo namandla. Amen. Hey, sithandaza, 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 sithandaza. Simane siquqa sithandaza, sithandaza amadoda. Hey, simane sohlongana bephangela. Hey, ndiye ndinale pressure, ndinale pressure. Makabonge uThixo namandla. Sithandazile, sithandazile bathandekayo kuthi nangale cawa bendiphaya bathele uMdantsane sithandaze. Amen. Haleluya. Amen. Mane bakhona ke le ntetha apha abakum umuntu wokuthandaza ukuthi eyi uThuxo wayibanjwe imimoya lona unantoni une-stroke. Haleluya. Kubekho le ntanda ukuthi ithi akazophakama nje ngoThuxo kodwa ndiphinde ndikhabe le nto phinde ndiye yokuthandaza. Haleluya. Phezolo xa sisuka phaa phezulu, amen, ndiyolala ifowuni yam ishiyeke phaa egumbini. Xa ndifika ndihlomele ezitsheni neze ndicofe ndicofe ndicofa ndithi nantsi imeseji kaSiyamthanda uthi tata ndiyabulela imithandazo yenu ngokumane ndisiza nizondithandazela apha ekhaya ngoba iimali zam zasemsebenzini bezivalekile zivulekile ngomvulo. Ndibone kufika iimali zam ngomvulo. Haleluya. Ndiyambonga uThixo wale nkonzo. Akabonga uThixo namandla. Ndile nto indonwabile phezulu mnandi. Haleluya. Kwathi into ngaphakathi, hey, Siyamthanda uphilile ngaphakathi kumoya. Akabonga uThixo namandla. Never mind mhlawumbe becinga ngaphakama njengothuthu kodwa naye uphilile kumoya. Haleluya. Akabonga uThixo namandla. Le nto imnandi ngendlela emangalisayo. Xa ndivuka ndidibana nangakusasa ndithi ezimnandi nanga. Basemthandazela sibabili. Amen. Ndithi uSiyamthanda. Uthi uyayibonga imithandazo le nkonzo ngoba iminyango ibivalekile. Makabonge uThixo namandla. Oh, yes, amen. UZulu khayela abantwana. Mhle uThixo bathandekayo ulungile. Oh, amen. Ndikhumbule ndiselapha eKapa. Amen. Sisanda sika sephaya emnathini mhlawumbe ukuthi utata umkoti abiba athi samane uzoba wedwa. Akabonge uThixo namandla. Bengiwathi athi uzoba wedwa mzalwane. Akabonge uThixo namandla. Yani ngenye imini ndakhe ndazibona ndindedwa. Yafika ifowuni ebusuku okanye emva ko-1. Xa ndibona le fowuni bethu izikhala ndabe okay ilizwe libani. Ndithatha imoto ndabaleka ndiyofika. Ndafika kuthiwa hey umbhale lo mzalwane unqolwe intloko entloko. Uyopha uyakhala. Amen. Fika sathandaza sathandaza. Amen. Emveni koko ndifowunele utata kwalanga. Athi hayi mzalwane kunokuza zakho ngexesha. Haleluya zabona kusasa. Makabonge uThixo namandla. Nyhani kusasa wafika utata ngo-6 sabaleka saya phaya. Amen. Thandaza utata nobe sefika nomyeni walo sisi vele emsebenzini vele night. Xa fikayo athi utata bulela into yoba le nto inqole nonkosikazi wakho ifike ingekho. Ngoba bakukhona uyanqola wena mhlawumbe wena ngofike okanye wena ngokuphambana ngoku. Kanti yena uncedwe into yokuba sezamkele uYesu. Makabonge uThixo namandla. Yathi indoda noba besimane siyokhonza kwayo imane ibaleka imane ibaleka yathi wava loo mazwi uba wena ngokuphambene okanye ngokufile uba kuthiwe yile nto yenkosikazi wakho. Ndayibona ingene enkonzweni. Amen. Wathu nayo yazamkelela inkosi. Haleluya. Makabonge uThixo namandla. Amen. Zenzekile ke izinto. Amen. Ndimane ndikhumbula la mazwi athi uzoba wedwa ngenye imini. Uzoba wedwa ngenye imini. Makabonge uThixo namandla. Haleluya. Ndithule ndikhawulezile ke bathandekayo. Ake sibone nje izwi lenkosi phaa kwincwadi yamaHebhere chapter 5. nje umiselwe abantu ezintweni ezilunge kuThixo ngenxa yezono, ukuze asondeze iminikelo kwanamadini ngenxa yezono, enokuthantamisa kwabangazinto nabalahlekayo, ekubeni naye ngokwakhe enxitywe bubulwelwe. Sasa thandaza. Izwi lakho linguwe Nkosi, izwi lakho likuphila, izwi lakho lingamandla, izwi lakho liyadala. Haleluya! Asebusuku njena Thixo omhle, sizova lona, sizophulaphula lona. Malisonde lisigcwalise, masiphume sivile, walithethe ngaphakathi, thetha ngenceku yakho siyakholwa, ngegama likaJesu, amen. Mayibonge kusenamandla. Kuba wonke umbingeleli omkhulu engovele apha ebantwini nje umiselwa abantu ezintweni ezilunge uThixo. Haleluya. Makabonge uThixo namandla. Amen. Uthixo uthatha umntu ebantwini. Haleluya. Azokumlungiselela izinto zakhe Thixo. Amen. Ukuze lo mntu aphinde abuye azapha ebantwini. Makabonge uThixo namandla. Ntetha ngibonisa ukuthi uThixo bathandekayo akathandi into eready. Haleluya. Makabonge uThixo namandla. Futhi uyayithatha into, uthathetha izolo ekuseni kuthiwa wathi amen profa bani na, haleluya, akukho nempundene apha. Amen. Ndiyenze inceba ngenxa kaSawuli, haleluya. Makabonge akaSawuli, yes, amen. Makabonge uThixo namandla onke, amen. Ithi mayiqhuba la ntetha izolo, ithi wayemlanda eLodebhari uMefiboshethe, haleluya. eLodebhari, amen. Indawo ephansi, amen. Ithi mayitshila umoya athi uphantsi kwebhrorho, haleluya. Ndibona abantu abaphantsi kwebhrorho mandisihla mane ndihamba kwezi highway. Makabonge uThixo namandla, amen. Ndithi mandijonga ndibone, heyi, nako eLodebhari. Makabonge uThixo namandla. Mbona ukuthi uJehova uyamthatha umntu eLodebhari, amzise kezomenzela inceba ngenxa yokudla ngokuthi mfowethu asikenzi into mntakwethu, sisame ngemithandazo yabazali bethu. Makabonge uThixo namandla, makabonge uThixo omhle. Into esizobonakala siyenzile iyozibonakala ebantwaneni bethu, kodwa kwangoku asikenzi into. Makabonge uThixo namandla onke. Uthi kusathetha izolo, uthi uMefiboshethe wathathwa eLodebhari kwaMakire wazobekwa etafileni kakumkani. Makabonge uThixo namandla. Ithi mayithini umoya ithi wawandlalela ilapha elimhlophe. Mayibonge kwasenamandla, wagquma inyawo. Ithi le nto wagquma umhlaba. Mayibonge kwasenamandla, wazibona sesidla etafileni nokumkani. Mayibonge kwasenamandla. Wo, uyasabeka, uyasabeka. Zulu khaya abangcwele. Amen. UJehova uziqalela into epha phantsi, azithathele into phaa ingacacanga, azithathele phaa into engabonakaliyo, ayivuthulule ayenze umntu asebenze ngayo. Uthi minde owena mkhulu umbingeleli uthathwe ebantwini. Ayibongwe senamandla. Makabongwe Zayo. Haleluya. Ezwathi Swana. Kuba wonke umbingeleli omkhulu engovele ebantwini nje. Umiselwa abantu ezintweni ezilunge kuThixo. Umiselwa abantu, lo mbingeleli mkhulu umiselwa abantu ezintweni zikaThixo. Zulu liyasabela. Uthathwa ebantwini, athandaniswe, eyakhuliswa, ondliwe, amiselwe izinto zikaThixo. Oh, funda, funda, funda. Ukuze asondeze iminikelo kwanamadini ngenxa yezono. Ukuze lo mbingelelo uzoba mkhulu, asondeze iminikelo namadini ngenxa yezono zabantu. Ewe. Enokuthantamisa. Enokuthantamisa. Ngathi ndakuthuka ndakunyemba. Kanti uThixo ufuna imilwelwe, uThixo ufuna amathala. Haleluya. Zulu lesabela. Ekubeni naye lo mbingeleli mayibumba senamandla engumlwelwe yena uqobo. Ngenxa yabo ke, kufanelwe kukuthi njengokuba esondezela abantu, kwangokunjalo azisondezele amadini ngenxa Ngenxa yabo ke, njengoba esondezela abantu minero namadala beqhubisa ethandaza, naye ngazilibali, naye manezisondeza azithandazele, athandaze ngenxa yezakhe izono naye. Amen. Uthandazela, haleluya, uthi ethandazela abantu abezithandazela naye ngenxa yezono. Solo nasabe. Oh, amen. Oh, haleluya. Iyanisikelela le ndawo. Ngoba uJehova akafuni perfect. Haleluya. uJehova uyathatha ezantsi avuthulule, athathe amathalala, athathe imilwelwe ayivuthulule ukuze imane isondeza amadini ngenxa yezono zabantu, imane isondeza amadini nangenxa yezono zayo. Solo nasale. Oh. Ayibonga senamandla. Ekubeni naye lo mbingeleli ngumlwelwe kuqala. Uyasabeka ba? Kanjalo akukho mntu uzithabathela ngokwakhe imbeko leyo. Oyithabathayo ngobizwe nguThixo, kwanjengoAroni. KwanjengoAroni. Ngokunjalo naye uKristu akazizukisanga ngokwakhe. Ukuba abe ngumbingeleli omkhulu, wazukiswa ngowathethayo kuye wathi. So chapter 5 verse 1, chapter 5 verse 1. The TV. Emveni kwezo zinto kwaye kukho umthendeleko wamaYuda. Wenyuka uYesu waya eYerusalem. Ke kaloku kukho eYerusalem apho ngakwelezimvu isango, ichibi ekuthiwa ukubizwa iBhetesda ngesiHebhere, lineevaranda ezintlanu. Kwakulele kuzo iinkitha ezininzi yemilwelwe, iimfama, iziqhwala, abome umzimba, belinde ukuzanyazanyiswa kwamanzi. Kuba isithunywa sezulu ngaxesha lithile besisihla singene echibini siwagxobhagxobhe amanzi. Lowo ngoko ubethe angene kanye emva kokugxojagxojwa kwamanzi, bephila nakusiphi na isifo abanjwe siso. Haleluya. Amen. Sifika kule ndawo abathandekayo. Ndithi nokufika apha ekhaya eJerusalem, ufumanise ukuthi heyi, haleluya, sisechibini. Amen. Makabonge uThixo namandla. Oh, mayibonge Nkosi. Lo nalo uzise zakhe. Amen. Oh, makabonge uThixo namandla. Oh, amen. Makabonge uThixo namandla. Asifani bathandekayo. Ingulowo nalowo uphethe wakhe umthwalo. Makabonge uThixo namandla. Amen. Ithi le nto apha kwelichibi kwakukhona ivranda. Hayi, ibonge Nkosi namandla. Ithi mani kule ndawo ngoba heyi. Naziya, naziya. Mayibongwe senamandla. Kuthiwa amaxesha onke iminyaka yonke simane sinyuka sisizapha eBhethane eBethesayida apha kweli chibi sizohaleluya ngoba ilizwi lisithi ongene tange emveni uba kuzanyazanyiswe kugxojwagxojwe amanzi wophila nakwesiphi isifo esithe sambamba. Ngawamthi senamandla. Yithi le nto apha kokunene inkitha eninzi yemibele imfama iziqhwala ameni ngeendlela ngeendlela. Makabawuthi banamandla. Ithi entliziyweni apha siyile milwebe siyo. Amen. Makabawuthi banamandla. Makabongoze. Amen. Haleluya. Ingulowo usuke ngapha nangapha. Ingulowo amen unento yakhe ayizisileyo. Nam bendinezicelo endizinikweyo uthi heyi tata mawufike echibini nasi izicelo zam. Mayibonge sinemandla. Nam ndizisa izicelo zam, ndizisa izicelo zabangcwele ukuthi bathe gqojwagqojwa amanzi zibe zifikile. Akubonge uThixo namandla. Haleluya. Mayibonge inkosi. Amen. Haleluya. Lithi kwakunene inkitha eninzi yemilwele. Haleluya. Amen. Hayi kwaxesha lithile sasifika isithunywa sifike siligqobhe emanzini siwagqobhagqobha amanzi ebesithi ubani nobani othe wadakakanyi. Oh, amen. Ngavele begqojagqojiwe amanzi aphile nakweyiphi bethe yambamba. Makabonge uThixo namandla. Uzulu khaya abantwana uyafunda. 5. Ke kaloku bekukho mntu uthile apho ubeminyaka ima-38 engumlwelwe. Engumlwelwe. UYesu embona lowo elele, esazi ukuba usele nexesha elikhulu enjalo. Kwakukho mntu uthile. Nathi siyaziwa, kho mntu ungaziwayo apha uba kungakanani na ulapha. Makabonge uThixo namandla. Kudala sikhona. Oh, nawe uyaziwa sekuzintsuku seyiminyaka nalona wayesaziwa ukuba seyiminyaka engama-38 ehleli apha ngasechibini. Ewe. UYesu embona lowo elele, Elele. esazi ukuba usele nexesha elikhulu enjalo. Yes, funda. Uthi kuye, Uthi kuye, Uyafuna na ukuba uphile? Mzalwane, nantsi impendulo, nantsi, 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 nantsi isimemo. Uyakufuna ukuphila. Makabonge uThixo namandla. Makabonge ozayo. Siyaziwa bangcwele, singamalungu ase-international. Iyaziwa iminyaka umane uquqela eJerusalem, kodwa ingxaki kudala uhleli ngasechibini. Sulukhaya abantu. Oh, uyasabela. Mayibonge senamandla. Ingxaki uyaziwa, kudala uyabonwa, kudala uhlele echibini. Haleluya. Imilwelwe ebisithi emveni kogxothwagxothwa amanzi itsini ingene. Haleluya. Oh, amen. Wena khange utsine ngokuperfect. Amen. Makabonge uThixo namandla. Isevisi yakho, ulwazi lwakho, akho nto ungayaziyo kweli bandla. Le nto ikwenze uzibone uperfect, le nto ikwenze uzibone ungengomlwelwe njengathi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ayibonge inkosi. Amen. Hallelujah. Inkinga kudala uhleli apha uperfect unjalo, abantu bayafika bayangena echibini baphume bephilile. Bayangena emveni kogxothwagxothwa amanzi abuye bephilile. Njalo. Hallelujah. Hallelujah. Ayibonge senamandla. Amen. Makabonge uThixo. UThixo ulapha uzofuna imilwelo ebantwini. Hallelujah. UThixo losithetha ngaye uyasebenza ngemilwelo. Ngoba imilwelo ayinampakamo, imilwelo iyakwazi ukuthoba, imilwelo. Njalo. Hallelujah. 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 Oyingcwele. Othandekayo uzothandaza ngoba Hallelujah. nalo mnyanwe azothandazela. Hallelujah. Ngoba uThixo namandla. Njalo. Mayibonge iNkosi. Ewe. Hallelujah. Hallelujah. Zininzi iingxwaleko msamo ngoba azokwazi ukuziveza njengemilwelwe. Hallelujah. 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 Isale. Hallelujah. Oh, amen. Amen. Makabonge uThixo namandla. Amen. Hallelujah. Amen. Makabonge Nkosi. Babanzima okwenzani. Hallelujah. Hallelujah. Athi lo mlwelwe mayibonge senamandla. Hallelujah. Amen. Oh, amen. Makabonge uThixo namandla. Oh, hallelujah. Hallelujah. Ithi naleni imilwele engafuni ukuziveza imilwele. Makabonge uThixo namandla. Hallelujah. Izokulinganisa xa kuthandazelwa. Oh. Hallelujah. Mayibonge namandla. Singancedakali nje indaba ithi asifuni ukuba sibe yimilwele. Thixo uzofuna imilwele. Mayibonge senamandla. Kwelichibi kwakuleli inkitha eninzi yemilwele. Kwakuleli imfama, kwakuleli iqhwala ngendlela ngendlela. Hallelujah. Mayibonge senamandla. Hallelujah. Mayibonge senamandla. Nam ndandilapha. Mayibonge senamandla. Ndinguloo mlwelwe ndinguye. Makabonge uThixo omhle othi into ebindinceda nam ndifike ndizingxengxezele. Ndingxengxezele ezam izolo phambi koba ndingxengxezele izolo zabantu abaninzi. Njalo Mayibonge Nkosi. senamandla. Ewe. Oh, uyasabela. Amen. Hallelujah. Oh, amen. Amen. Uyafuna na ukuba uphile? Uyamazi kudala ehlelapha. Hallelujah. Hallelujah. Sebade banentloni notata bamnika isikhundla. Bayafika abantu bayagula bade balibele kudala ekhunayo. Vangela sekhaya. Mayibongo sekhaya. Sekunika ngentloni. Kudala la. Bazangena imilwelo ifike wena uzozithoba. Unxenxezela izono zakhe. UThixo ayithathe asebenze ngayo. Mayibongo senamandla. Ayithathe uThixo athi yes. Ndifuna ziqhwala, ndifuna zimfama. Mayibongo senamandla. Sebenze ngezimfama uThixo. Kulokhaya abantu. Oh, amen. Uthixo amaxhala. Ngoba uThixo namandla. Bade babe nentloni notata. Bafane nje. Akakade asinazo nezisebenzi. Hallelujah. Asinazo nezisebenzi. Masendijise. Makabonge uThixo namandla. Hallelujah. Makabonge uZayo. Uyamfuna nophila. Lokho umbuzo namhlanje. Kudala ulilungu lalapha ekhaya. Kudala uyihamba lemihlangano. Kudala usiza apha ekhwebeni kodwa khange sikubone ungene phansi. Isithunywa abathandekayo asifiki kube ngumhlangano qha. Ithi yelizwi mihla namalanga besifika isithunywa. Siyafika isithunywa sizowagqobhagqobha amanzi. Mhlangano nomhlangano siyafika isithunywa siwagqobhagqobhe la manzi. Ewe. Makabonge uThixo namandla. Hallelujah. Hallelujah. Uphela unyaka isithunywa simane siwagqobhagqobha la manzi. Hallelujah. Mayibonge senamandla abazaziyo bazimfama abazaziyo bayagula abazaziyo badinga uncedo besithi sopha haleluya sophuma isithunywa basiphose emanzini Ewe Nkosi. basiphose emanzini Hallelujah. basiphose emanzini Mayibonge senamandla. Ewe. Hallelujah. Hallelujah. Oh, amen. Makabonge uThixo namandla. Ngenxa ye-experience yakho, ngenxa ye-service yakho. Hallelujah. Wokhona nangokuya nangokuya wokhona. Haleluya. Le nto ikwenza ube mkhulu ungakwazi uziphose emanzini. Haleluya. Ungakwazi uziphose emanzini. Mayibonge namandla. Umbingelelo omkhulu engavela ebantwini nje ummiselwa abantu ezintweni zonke ezilunge kuThixo. Umiselwa abantu ezintweni zonke ezilunge kuThixo madoda. Haleluya. Mayibonge senamandla. Ukuze sondezela amadini abantu angxengxezela abantu ngezono zabo ekuhameni naye ngokwakhe azingxengxezele ngenxa yezono zakhe ekubeni ngumlwelwe. Haleluya. Underline loo ndawo. Ungayilibali loo ndawo. Mayibonge senamandla. Akho wayilibala loo ndawo. Makabonke uzoncedakala. Siyilibala uba ngumlwelwe na. Ukuze uncedakale khawuzazi nawe ungumlwelwe. Ungumlwelwe. Injalo. Makabonke uThixo namandla. Haleluya. Basilapha, silapha njengemvaba. Ngendlela ngendlela. Ewe. Nam ngokomqondo haleluya. Ndinezam ii-failures ezindenza ndibe ngumlwelwe. Nawe kukho perfect wonke ungumlwelwe. Mayibonge senamandla. Ungumlwelwe nawe. uThixo ufuna wena. uThixo usebenza ngawe. uThixo usebenza ngale milwelwe. uThixo usithathela abantu ngapha phantsi kwebrorho phaya eLondebar abavuthulule khona ukuze asebenze ngawe. Zulu khaya abantu. Oh, yasabe. Amen. Funda, funda. Waphendula Waphendula. umlwelwe wathi, Wathi lo mzalwane. Nkosi, andinamntu wokuthi xa ethe agxojagxojo amanzi andiphose echibini. Nkosi yonke le minyaka andinamntu athe agxojagxojo amanzi afika ndiphose echibini tata. Kuthi ke ndakubona ukuba mna ndiyaya ndiphangelwe ngomnye Phangelwe ngomnye ewe. Sikuhla. Athi uYesu kuye, vuka uthabathe ukukho lwakho uhambe. Usuke kwa oko waphila umntu. Usuke kwa oko waphila umntu. Haleluya. Waluthabatha ukukho lwakhe wahamba. Wahamba ewe. Ke kaloku kwakuyisabatha loo mini. Ayesithi ke amaYuda ophilisiweyo, yisabatha. Sabatha. Kwakuvumelekile ukuba mawusuthwale ukukho lwakho. Owaphendula wathi, Wathi. owandiphilisayo nguye owathi kum, thabatha ukukho lwakho uhambe. Ambuza ngoko athi, bani na yena loo mntu uthe kuwe, thabatha ukukho lwakho uhambe? Ke kaloku owaphiliswayo ebengazi ukuba ngubani na, kuba uYesu wathi shwaka kwakubukhosi kwakubona ukuba kukho isihlwele kuloo ndawo. Haleluya. Emveni kwezi zinto uYesu umfumana etempileni. Athi kuye, Athi kuye. Yabona, Uyabona. uphilile. Hey, kodwa uphilile. Hey, uphilile. Ewe, ewe. Musa ukuba sona. Ungabe phinde wone. Ewe. Ukuze ungahlelwa into embi. Hey, ukuba saphinda wona ukuze ungahlelwa imbi naleya yokuqala. Hey, umntu ophilileyo, umntu oncedakeleyo, uyaphuma ayoxelela abantu ukukhona ondincedileyo. Haleluya. Solo khaya abantu. Makabonge uThixo namandla. Wena uselapha nasemva kwale 38 years. Haleluya. Amen. Uyabona uphilile, musa uba saphinda wona, awuphoxelela abantu. Awuphoxelela abantu yintoni likuncedileyo? Uncedwe ntoni ngoba kudala lapha apha echibini yonke le minyaka okudala ulele kweli chibi, awuphoxelela abantu namhlanje yintoni likuncedileyo? Makabonge uThixo namandla. Makabonge uThixo. Haleluya. Mame bomvuseke. Umhlaba lo ulungile. Oh, uyesabela. Similele ngendlela ngendlela. Haleluya. Ewe. Similele ngendlela ngendlela. Kuba nje bubulwelwe bakho into yokuba ungabonamntu wokumphosa echibini. Amen. Wathi umama ngenye imini bengekho nenidi yoba kubekho umntu ozamphosa, kudala bemtsibatsiba abantu ebenozixhenxe. Wayibonga senamandla. Ebefana uvele waziqengqa, ubona utsityiwe izolo, watsityelwa izolo elinye, uthi ngathi gqabhagqaba uvele uwe nje. Mayibonga senamandla. Makabonga sibonga. Haleluya. Makabonga senamandla. Similana ngendlela ngendlela. Similana ngendlela ngendlela. Labo bulwelwe bethu kusibangela uba singaphoswa ngumhlangano, kusibangela uba singaphoswa inkonzo, isibangela uba siquqele. Mayibonga senamandla. Bangumlwelwe khona kudonsa. Kukhona kudonsa. Noba ingekafiki le nto ithi mawuphile namhlanje, kodwa ikhona into ekudonsayo ithi nolu uncedo, nolu uncedo, nolu uncedo. Haleluya. Nolu uncedo, nolu uncedo. Umane usiya phambili, umane usiya phambili, uthi ubone uphilile. Mayibonge usenamandla. Makabonge uThixo omhle. Haleluya. Amen. Kwakunelinkitha eninzi yemilwelo. Izikhwani zonke, zonke iindidi zabantu, isithulu, haleluya, abathetha ngezandla, wonke umntu wayengumlwelwe ngendlela yakhe. Makabonge uThixo namandla. Wonke wonke, haleluya, bonke babeyimilwelwe phakathi kwelichibi. Amen. Ewe. Makabonge uThixo namandla. Haleluya. Mayibonge inkosi. Ewe. Ithi le nto mayikukumbele entliziyweni yam. UJehova into esifunayo ukuthi ukuthi masithi siqale. Sibe siqhubela khona chapter 6. Chapter 6 verse 1. Chapter 6 verse 1. Masithi siqale. Sibe siqhubela phambili. Kwelokukhulu. Ngimfumele uJesu ezinsuku zokuphila, ngizohamba naye Ngimfumele uJesu ezinsuku. Olu suku lesabeka. This one, this one, this one. Endithi ngoko. Endithi ngoko. Sithi siyeka elenalo ilizwi elithetha ngoKrestu. Siqhubele kwelokukhula. Endithi ngoko masithi siyeke lokuqala. Ilizwi elithetha ngoKrestu siqhubeke kwelokukhula. Mayibonge sinamandla. Besifika izolo samamkela uYesu. Siyiqalile le nto, akho nto ingayiqalwayo, kodwa masidlule kwa-sub A siye phezulu. Masikhule ngoku. Ngothi namandla. Endithi ngoko masithi siyekele ingqalo ilizwe elithetha ngoKrestu siqhubele phezulu. Olokukhulu. Masikhule ngoku. Masingabuyi emhlanganweni sisepha ezantsi. Haleluya. Ewe. Masikhule ngoku. Ngoba besilapha samamkela uYesu. Samamkela ilizwe elithetha ngoJesu. Mayibonge sinamandla. Masibuye sikhulile. Haleluya. Siqhubele phambili kwelokukhulu. Mayibonge sinamandla. Haleluya. Masifike emakhaya sithi ukhona osincedileyo. Khona owasincedayo. Okokuba usoyika ungqina, usoyika naphepha lemihlangano. Haleluya. Lolu khala abantu. Masithi siyeka le ngqalo. Ilizwe elithetha ngoKrestu. Phambili kwelokukhulu. Makabonge khona manje. Siqhubele phambili kwelokukhulu. Amen. Makabonge khona manje. Ngenye sikhonze ndiyacela ezinye abantwana Sunday school. Haleluya. Amen. Uthi bandiphakamayo ithi bababuza abantwana uba uThixo ufuna kwenzeni. Haleluya. Amen. Amen. Ufuna kwenzeke ntoni? Amen. Haleluya. Ufuna uThixo akwenzele ntoni? Ngoba zonke izinto ziphaa kuThixo. Ezidlapha entliziyweni nqumla intliziyo yakho ziphaa kuThixo. Ufuna kwenzeke ntoni? Amen. Hey, babeka abantwana. Haleluya. Hey, babeka abantwana kuba amehlo. Babeka abantwana ndabuyelwa ngamandla. Babeka abantwana ndabona abantu abakhulu. Haleluya. Ndanditshile ukuba ndihamba nabantwana kanti ndihamba nabantu abakhulileyo. Kuyakhulwa. Kuyadlulwa kwelokuqala ilizwi elithetha ngoKrestu kukhulwe kuye phezulu kwelokukhulu. Haleluya. Kwelokukhulu. Amen. Masinokukhula. Ngeke sibe nethi hayi asinazisebenzi. Haleluya. Ngeke utata sisokole kangaka ungabi nazisebenzi. Amen. Ngoba abantu abakhulileyo umuntu obadonsayo. Umuntu obadonsayo. Haleluya. Ekoko phela. Akabona. Ibadonse, ibasele zakhe. Phaa uqolwethu. Phaa phantsi kwebridge. Mayibonge uSinamandla. Amen. Uthi usithi hayi hayi mntwana ndithetha abantu abasolo bathi utata ucareless or reckless hayi uyitshomise ulala kubeni nontoni kodwa xa ndifika apha ndibuyayo. Haleluya. Phinda le nto ndidonsa. Amen. Bendifuna uba ukubifela emsebenzini kaThixo kulungile. Haleluya. Ukubifela emsebenzini kulungile. Ndaya ndaphela uba ndindlela zam sendikhethe ndikhethe. Haleluya. Yayeka uba ndikhethe ndahamba kamnandi. Ndafika endaweni yokukhula, kube khona into yokudonsayo, kube khona into yokudonsayo, kube khona into yokudonsayo. Haleluya. Makabonge. Haleluya. Makabonge uThixo namandla. Masidlule sekwelokukhula. Singabuyisiseke ngeloguquko emisebenzini efileyo. Singabuyisiseke ngelenguquko emisebenzini efileyo. Yabo? Ukholo kuThixo. Ngelemfundiso yebhaptizo. Nelokubekwa izandla. Masingabuyisiseke. Haleluya. Makabonge uThixo namandla. Singabuyisiseke ngemisebenzi efileyo. Makabonge uThixo namandla. Abantu mosongalele singaka. Abantu abalindelanga izindaba abakuyo. Ngoba sidibana phaa ngebreak, asilindelanga lezi ndaba. Uncokola namfundisi izindaba Haleluya. Mandivukhulile. Haleluya. Makabonge uThixo namandla. Mama kukhumbe. Mayibonge Nkosi namandla. Haleluya. Ekudala sihamba le ndlela nawe kodwa sokubona futhi sinqombele uThixo kusena kodwa konke hayi kodwa mzalwane ngathi sele phansi. Haleluya. Umane kanjani wasemhlabeni. Haleluya. Sulukhaya abantu. Mayibonge Nkosi namandla. Make sikhuleni. Naxa sincokola ikhaya sizwe bathini siyakhula. Amen. Thini asehli siyanyuka. Make sifane sinyuka. Make sifane sinyuka. uThixo uzona ndimilo yakho bangcwele. Inkosi mayisithande, Inkosi mayisikelele. Amen.